Эдэр ыччат, үчүгэй ыччат буола үүннүн диэммин баҕалаахпын. Бу буккуллуу билэмэтэ буккуллубакка былааннаах, толкуйдаах, өйдөөх-санаалаах дьон быһыытынан бэйэҕит көрөҥҥүт үлэ-хамнаска олоххо сыһыаннаһыыны талан ылыаххытын наада. Ото наһаа уустук олох. Буккуйар, буккуллар киһини буккуйар. Олох халан турар дии саныыбын. Былыргы кырдьаҕас киһи быһыытынан эттэхпинэ. Онно киирэн биэримэҥ. Өйдөөн-төйдөөн, өптөөх өттө буолуо диэн тутуһан ырыттаххытына, быдан барыстаах буолуо. Хаста үлэлээх үлэттэн киһи буотту буолбат диэн бу олоххо үчүгэйдик үлэлээтэхпинэ олохпут эрдэ тупсуо уонна таһыттан киирэр өстөөх дьулайыа этэ диир. Уонна баҕарабын мин сэрии буолбатын диэн үйэбитигэр уонна бу дьахтар сэриигэ Дьэ курдук хаанын тохпотунар диэн аан дойду үрдүнэн эйэ буоллун диэн. Туох ааппа да үлэлии сылдьыбытым. Онон оҕолор, ыччаттар эһиги ити курдук Ийэ дойду көмүскэлин иннигэр дьоллоохтук, үчүгэйдик сулууспалаан үлэлээн, үөрэххитигэр бары ситиһиини, дьолу баҕарабын. Аны хаһан даҕаны сэрии буолбатын, биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт сэрии диэни билбэтинэр, куруутун эйэлээх олоххо үөрэ-көтө үлэлии үөрэнэ сырыттынар, дьоллоох доруобай буоллунар, аҕа көлүөнэни солбуйар дьоһун-мааны дьон буоллунар диэн мин бэйэм алгыыбын. Мин алдьархай күүстээхтик сылдьыбытым, бирээмэ харгыстабын олорон эрэ. Оҕобун чабычахха тиэйэ сылдьан үлэлээбитим, холуннарыыта суох. Бэйэм кэргэним армия баран өлбүт. Онно биир оҕом биир саастаах этэ, биир оҕом биир ыйдаах этэ. Ол оҕолорумбун бэйэм тракторга үлэлии-үлэлии көрбүтүм. Онон Саха боростуой үөрэҕэ суох дьахтар үлэттэн дьолломмуппун, уһун үйэлэммиппин дьолунан ааҕабын. Элбэх бииргэ үлэлээбит хаарыан ыччаттарым, хаарыан дьоннорум, хаарыан салайааччыларым бары өлөн бүттүлэр. Массыына станция бииргэ кыргыттарым, 38 сыллааҕы бииргэ иһэллээх нэһилиэгэр үөрэммит буоллахпына, чоччу турабын. Дьэ бу оҥоһуу диэн айылҕа диэн алдьархай. Онон наһаа курутуйабын, наһаа харыастабын. Онон мин ханыыбын киһиэхэ сулба диэн баар буолар. Эбиттии ханыыбын, ону толооҥҥо сылдьарын биэтэргэ ди бискуттура курдук оттон ыарахантан толлубакка, хайтах да чаҕыйбакка үлэлээбиппиттэн Ыччаттарбар мин көрдүк үлэлээн-хамдаан диэн этиэхпин баҕарабын. Бу ыччаты, бу билигин үүнэр эрэр ыччаты ханнык даҕаны айыы үөрэҕэ, ханнык даҕаны кут-сүр үөрэҕэ көннөрүө суоҕа. Дьиҥнээх, кырдьык олоххо олорбут бэйэбит дьиҥнээх культурабытын туох баарынан бу ыччакка үөрэтэ, тиэрдэ сатыырбыт эбитэ буоллар бу оскуолаларынан учууталлар да буоллунун эбэтэр бу ыччат билигин киэһэ тугунан да үчүгэйдик дьарыктаммат ыччаттар союзтары ыччаттар ыччат туга диэн баарды билигин итини үөдэҕэттэх туору кружоктары тэрийэн онно лекциялары ааҕан итирдик гынар буоллар биһи сыыйа арааһа төрүт култуурабытыгар киириэ этибит уонна атын улуустар культураларыгар үҥүө-үктүү этибит. Буруйдаах ааттаах уол Таатта курдук улуу дьону төрөппүт, үөскэппит дойду сибилиҥҥэ бэйэтин төрүт культуратын сөргүтэ илигэ бу биһи саамай итэҕэспит саамай туохпут буолар, сааппыт-сууппут буолар. Ыччаттар хаамай өйдөөх уонна үөрэҕи ылар уонна үлэһит дьон буолалларыгар баҕарабын. Адьас бирээдэҕи кыыспар наада, бу бирээдэк суох өһүргэһэ суох эдэр ыччакка куһаҕан арыыбыт дэлэйэ, туох да уу көрдүк иһии уонна ити үөдэ дииллэр, пиибэ дииллэр да саахар алсайдатар баҕайы. Эдэр ыччаттар оттон үчүгэйдик сылдьан хайаан, үөрэнэн хайаан бу үлүгэр үчүгэй олоххуттан үчүгэйдик сылдьаллара баарыам этэ оттон онно ол сэрии диэни кэпсээрин нахабытын кэпсэтиннэрбэттэр былыргы иһи туохпут диэн олох олоххут диэн туохха наадалаах хыбыс-сыманан диир курдук тутталлар диэн онтулара сыыһа курдук көрөбүн накаас буолан көрөн нахааран улааттахпыт дии Иннокентий Федорович, бэйэҥ баҕа санааҥ. Оттон билигин ыччаттарга мин баарыам этэ куһаадьаллыкка ылларбакка бу ырыынак бэйэбитигэр үлэлээх-хамнаан дьон ол үлэҕэ баар онон ханнык да үлэни сирбэккэ-талбакка үлэлээн дьон буолалларын баҕарабыт. Уонна үөрэҕи ситиһэн үөрэххэ баран үөрэнэн исписэлиис буолан үлэни уһутталлаахтык үлэлээн олороллоро баҕарабыт. Күндү доҕотторбут, кэрэ ыччаттарбыт, бүгүн бу саамай өрөгөйдөөх бырааһынньыкка бука бары түмсэн турабыт. Аныгы 60 сылга биһиги үксүбүт ситэр уонна симэлийэр дьоннор турабыт. Онон мин эһиэхэ биир кэскил кэриэс тылбын этиэхпин баҕарабын. Ол тугуй диэтэххинэ маннык. Бу Саха Республикатын бары улуустарыгар республика үрдүгүнэн ахсааҥа тарбахха баттанар улуу площадь тэриллибитэ. Бу площадь үйэлэргэ барыахтааҕын уонна маны мэлдьи быйыл биэһин биэс эрэ буолбакка 60 сыллаах, 70 сыллаах, 90 сыллаах үбүлүөйдэргэ тиийэ бу площады ытыктаах уонна кэриэстээх уонна оннук тутуҥ, үйэтитиҥ, аллатымаҥ уонна киэһэтимэҥ. Иннэ эдэр ыччаты, кыракый оҕолору иитиэххэ, үөрэтиэххэ наада. Ити иһин бары төрөппүттэр уонна норуот бэйэҕит кыһаныаххыт. Норуот эрэ кыһаннаҕына бу площадь үйэтитиэ, үйэтийиэ, бу площадь уһуо, тыына уһуо. Онон дьэ бука барыгыт бары бырааһынньыктары уонна буолар церемониялары бу площадка иитэр уонна үөрэтэр сыалга туһаныҥ диэн көрдөһүүбүн этэбин. Баһылалар. Ыччаттарга оҕолорго туһаайан этиэм этэ. Бэйэҕит, эһэлэргит, эбэлэргит олорбут олохторун сыаналаан, кырдьаҕаһы убаастаан, кинилэр курдук үөрэххэ, үлэҕэ бэриниилээх уонна дьулуурдаах буолуҥ. Үлэттэн сүрэҕэлдьээмэҥ, үлэ баар, чиэс, айхал, туйгуннук үөрэннин, үчүгэй үлэһит дьон буолан улуускут өрөспүүбүлүкэҕит сайдыытыгар күүс-көмө буола турун. Бука бары доруобай буолун, бука бары дьоллоох буолун, аны хаһан да сэрии буолбатын, мэлдьи куруук маннык бүгүҥҥү күн курдук ыраас халлаан уонна ыраас күн чаҕылыччы тыктын. Ханна баҕара, хаһан баҕара эйэ куруук туругура турдун. Мне очень хочется, чтобы они все учились, трудились и жили так, как жили ветераны Великой Отечественной. Эһиэхэ барытыгар сырдык халлааны хаан да сэрии буолбатын, хаан тохтубатын, дьоҥҥутун сүтэримэн, мин курдук тулаайах хаалыман. Мин санаабар, билигин мантан инньэ эдэр ыччат көрүүлээх үөрэҕи баһылаабыт сайдыылаах буолуон наада эбит. Оччоҕуна эрэ үчүгэйдик дьон-сэргэ тэҥинэн олорууһу. Оччоҕуна тэҥҥэ олоҕу тэҥҥэ хаамсан оттон ити этэр курдук исписээлинэс хайаан да исписээлинэс булунан ол аата үчүгэйдик үөрэнэҥҥин киһи-хара буолаҥҥын исписээлинэс булунан хамнастаах үлэлээҥҥин оччоҕуна киһи тэҥинэн олоруохха сөбүт. Оттон. Элдэ сылдьар исписээнэ уох ханнык да исписээнэ үөрэххэ кыһаммат буоллаххына, исписээнэ ылбатаххына, син биир кырыымчык олохтон ханна да халбарыйыах. Үчүгэйдик үөрэниэххэ наада эбит. Үөрэниэхтэрин наада оҕолор, мантан оҕолор. Итиэннэ дисциплинаах билиҥҥи туохха эрдээх дисциплина дьас улахан оруолу оонньуур буолсулаах. Билигин киһи анаата кэҥээн хайдан турар быһыылаах. Онон куһаҕан үчүгэй да баар кэнниттэн үөрэҕэ суох куһаҕан дисциплинээх буоллуннаҕына наар атаҕастабылга, наар үчүгэй сөптөөх булбакка кырымчыктык иччи. Үчүгэй доруобуйаны, үчүгэй үөрэҕи, үчүгэй дисциплинаны, үчүгэй үлэни. Самое главное. Бэрээдэк наада. Арыгы бэйэмэт, табаҕы тардыбат, үчүгэй үөрэҕи, үчүгэй үлэни. Бухабара күндү табаарыстарым, күндү доҕотторум, биир үөрэннээхтэрим уонна эдэр ыччаттар, оскуола үөрэнээччилэрин эһиги инники сэргиэн сайдар бэйэни салайыыны билиҥҥи олоххо кыттыһаҥҥыт үчүгэйдик, дьоллоохтук, доруобайдык үлэлээн-хамнаан олоххо чэчири хайдарын туһугар бары биир киһи курдук үлэлээн-хамнаан кыдьыахтара диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Онон мин эдэр ыччаттар этиэм этэ эйиэхэҕэ куруутун бу культурнай олоххо хоруйоҥҥут дьиэһигэр кыттаҥҥыт, самодеятельноска куруутун кыттан, бэйэҕит талааҥҥытын көрдөрөн, дьоҥҥо-норуокка билиһиннэрэн албан аатыраргытыгар уонна бары бука бары доруобай буоларгытыгар, дьоллоох буоларгытыгар, бэрээдэктээх буоларгытыгар баҕарабыт. Отуттан сэриигэ эһиги барбыккыт, отуулаах охсуулаах болоту эһиги туппуккут. Чаҕылхан тыллара Костин музыката, хайыһар, истиҥ суол уолаттар толоруллар. Күөрэгэй дьиэрэтэ ыллаа.